Alala rin na siguruhing may kumpirmadong schedule bago pumunta sa Bagong Pilipinas Presidential Action Center para maiwasang magpabalik-balik. Simple at user-friendly ang pagpapa-appointment dito. Kaya 'wag nang mangamba dahil sa Bagong Pilipinas Presidential Action Center, tulong ay abot-kamay na. Ang trabaho na walang sweldo. Isang propesyong walang sweldo ang pagiging ina. Ngunit kailangan ng galing tulad sa isang auditor para sa maayos na gagawing pagbabudget sa mga gastusin ng pamilya. Galing ng isang chef para sa paghahanda ng masarap at malusog na pagkain sa mga anak. Galing ng isang guro para sa pagtuturo ng mga asignatura sa mga anak at galing ng isang tagapayo para sa kanyang asawa. Lahat ng kagalingang ito ay pinagsama-sama upang maging maayos ang pamilya at maging isang matagumpay na ina, isang babae. O, kaya ba ninyo ang dedikasyong ito? Is a public service announcement. Discipline is the key. Umiwas sa aksidente sa daan. Ang pagmamaneho ay may kaakibat na responsibilidad, hindi basta mapaandar lang ang sasakyan. Kilatisin ang sarili, ang kahandaan sa manibela, siguruhing inyong konsentrasyon ay hindi magagambala. Importante rin na ating laging isipin, init ng ulo ay huwag pairalin, bagkus kaligtasan ng lahat ang siyang dapat unahin. Isang mahalagang paalala mula sa Presidential Broadcast Service at Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. This is a public service announcement. Public service announcement from PBS, Presidential Broadcast Service, at Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Maging fuel efficient sa regular na preventive maintenance, malinis na air filter, fuel injectors at engine oil, may savings ka na aabot sa 2%. This is a public service announcement from the Department of Energy and this station. Sa wastong pressure ng gulong at pag-set ng thermostat ng aircon sa katamtaman o hindi bababa sa 22 degrees Celsius, may savings ka na aabot sa 5%. This is a public service announcement from the Department of Energy and this station. Magandang araw, si Dingdong Dantes po ito. Binaha ba ang bahay mo? May simple checklist ako para sa'yo. Una, check your outlets. Tignan kung walang cable na basa o nakababad sa baha bago buksan ang main switch. Pangalawa, check your surroundings. I-check kung may mga naipong tubig sa mga paso o gulong o iba pang maaaring bahayan ng lamok para maiwasan naman ang pagkalat ng dengue. And last, but definitely not the least, i-check ang sarili at ang pamilya. Kumonsulta sa health center o sa inyong doktor kung may nararamdamang sakit. Check, check, check! Ingat always, mga kababayan. Hashtag Panatag ang may alam. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Hello, mga kasugbong, musta iyo? Kumusta iton iyo aton kakaralpon yana nga adlaw han Miyerkules, Marso 11? Ito pa din ay surat. Kon kami an papakianhan, mas okay pa sa all right, sa nasugad liwat kam. Labi na kay maupay iton aton panahon, pero ay kam tatagya kay didi an inyo yangdan han iton estasyon DYES Radyo Pilipinas, Borongan, didi hiton may hirapit la kam hit giutan hit Barangay Tabuk. Pero sakop pa kam hit Barangay Alang-alang, kanda PB Jasmine Coles. Intay na rias kaya. Salit, ingat-ingat, kay bisan kon masirak hi Mister Sun, sugad han kanina, tapos tigda nga pinudusin sa kadali. Sakay hiton aton alimpupuro, hin diri na sugad hin kamaribhong. Labi na, ito pa it amon anyawdas na. Ito pa it nalalagas. Ilabi na it mga senior, syudad han Borongan, mag-upay it ira hin kangisi. Sa aton aton mga my friend nga nag-birthday yana din, nga nagin 60 na an ira edad, mag-upay it ira kangisi. Alams na. Balitaw, alams na, ano it iyo ginkakabisihan yana, sure niya sa aton mga kasagbo nga mga parag-uma. Busy-busy anhin. Uy, kanina lakip hiton aton ig-share adton gindumara nga price monitoring. Adton aton mga kasugbong hiton City Agriculture Office. Yes, hiton price monitoring hit mga agri-fishery nga mga commodity. Yes, an mga taga-agriculture po yan. Didi ha province, may-ada liwat hit, ano, iton aton mga kapatid han AMAD, Agriculture AMAD, Marketing Assistance Division. Nagbuburublig it hira adton aton liwat mga kapatid adton OPAS, Office of the Provincial Agricultural Services. Tipid-tipid kuno hit pagtimo hit rice. Sabay ganon. Sige. Lakip iton hiton aton nag-share, uro uni na. Didto han nagsusudoy kam ngan mga kausa naton an monitoring team an City Agriculture Office. Iba sad may masabi didto an aton mga kapatid, Kuya Alquin. Adton panatik, pagbari, paghumayan. Asya na, natitiyap kita, ano, hin sugad hit nga ada ito na pagmahal na hit presyo hit bugas. Sana bisan diri nagmiminahal it presyo. Natitiyap kita, sige. Kun ano man, tupay ta siya natan sinisiring nga nangingeskwela pa kita, cause and effect. Sige. Ngan lakip iton aton ig-share an pinaka-latest liwat nga pa-forecast ha aton han PAGASA, iyay, as in, adton LPA nga outside PAR. Nagin TS na siya. Sana di kita hiya papagtiison. Balitaw, tropical storm na hiya. May-ada hiya ngaran nga Nori, kay outside PAR pa man hiya. Tapos it iya pag-iis, as in, diri naman tunnel. Nag-north-northwestward. Tapos nag-south, teka, southeastward. And then, yana naman an pinakaurhi nga post, graphical info, satellite nga graphical info hadton PAGASA. Nag-iis naman hiya slowly, naghihibay-hibay eastwardly. Sige. Ngan aton gin-angan-angan, antes kita sumulod ngadi naman ha announcer's booth, an aton mga kasugbong han DOST PAGASA. Wara pa hira pakaka-post hadton ira pinaka-latest nga pa-update ha aton hadton panahon. Usually, 4 PM, danay pa ngani a few minutes before alas 4, ina-share na it hira dida hiton ira official nga website, ngan hiton, dida liwat hiton ira official FB page. May liwat pa-good news sa aton mga kasugbong han Coast Guard. Partikular na didto naman hadton Coast Guard Substation ha Guiuan, ira na gin-lift adton pagsuspenso han biyahe ha kadagatan didto naman hiton may dapit ha Guiuan nga mga lulugar nga nanhiripig pa hadton Guiuan nga seaboards. At ay, syempre, ma-update liwat kita hin pagtaga-livelihood, labot la hit panatik. Pagbari, paghumayan. May liwat pa good news sa aton, han aton mga kasugbong han PESO, Public Employment Service Office han syudad han Borongan. Hira po ini iton katambayayong hiton DOLE hit pagtagad job facilitation. Iton aton dida mga kasugbong, bisan it nga mga nagtuturoy hin mga kasambahay o ira mga trabahante, magiging personales nira dida hiton ira mga business establishment, kinahanglan talaga it iginpapaagi hiton mga public employment service nga mga buhatan, hiton job facilitation. Kay nadi kita PESO, wara pa padama hin Public Employment Service Office han syudad han Borongan, waray pa nagpaabat naton dida nga my friend. Kay adton sa naton didi nga business establishment sa syudad han Borongan, nagkikinahanglan hin junior van route salesman. Kun ano iton mga requirements, dida la kam kay aton liwat ini i-share or uni na hiton aton pagkareunion yana nga pan-Miyerkules, adlaw han kanunay nga edisyon hiton Kasubo nga Kahanginan. Ti siring kano kuno hat ate, sumat istihanon, ano? Matigo la ka. And kudos liwat ngada hadto naton mga kasugbong, an mga PWDs han syudad han Borongan. Uy, may-ada ha iyo gratis adton NCDA, National Commission on NCDA, Disability Affairs. Nakakarawat an LGU Borongan hin usa ka set or usa ka computer set. Para ini hiton mga PWDs, sige, nadudumara nga online registration. Kay siya ini it ginbubuhat yana ni Mano Gobyerno, it mga listahan naton hit iya mga pinalangga nga mga warm bodies, PWDs ba it, senior citizen, may-ada hit nira mga pagtaga online registration, pati pa hiton naton mga farmers, hiton naton mga fisherfolk, di ba? Fisherfolk, ha mga parag-uma, o adi din kakabisihan na sektor han agrikultura. Pag sinabing agrikultura, lakip na yun iton pag-isda daman aton RSBSA. Kudos ngada kanda Ate Dayday. Kan Ate Sinaida Magbago, iton presidente hiton asosasyon hit PWD, didi naman ha syudad han Borongan, ngan sugad man, syempre, ngada hiton aton provincial PDAO ha Eastern Samar, di para kompleto kit iton aton provincial PDAO didi. Asya na hira nag-turnover ini hira, and the other day la, karo ka sangkulop, ngadi naman ha LGU Borongan. Syempre, an paka-receive po han nasabi nga gratis tikang ha national government adton LGU Borongan in ginpasilitaran liwat ini, pinaagi liwat ini han paningkamot hadton aton batan-on nga gobernador, hi Kuya RV Evardone. And kinarawat ngani hini didi naman, ato na mat igin-share. Uy, may something na gud talaga na mahit akon didi. Pinapaul na dit akon CP. May-ada hiya nagpapaabat hin something. Ato na ba ini hiya igin, ano ini, igin-restart, gin-off la anay. Yes, para ma-acknowledge nato, no, ginrepresentaran adto hi Gov Evardone, Ralph, ni Sir Hendrick Dacuyan, iton presidente iton provincial PDAO, Provincial Persons with Disability Affairs Office. Tapos, an nagkarawat naman didi ha lokal nga pamunuan han syudad han Borongan, in ginrepresentaran adto hi City Mayor Jose Ivan Dayan Agda, ni Tatay Tinoy, ni City Legal Officer Attorney Tinoy Cabato, ngan sugad man han Vice Mayor's Office liwat, hi Kuya Eman, City Vice Mayor Emmanuel Chusongco. Ngan aton naman ig-share adton ginkabisihan kanina, uy, adi na hi Ate Jennifer. Ay, may good news, Ate Jennifer, ha iyo. Ay, kamat-iliw han kulang pa nga 1,000 ni LGU. Ibibigay daw sa inyo. Wait lang ng kaunti. Balitaw, himuan hin pamaagi iton atan City Yorme niyo, Kuya Daya ni Sir DA. Thanks much, Yorme, kay may pa hin taragan nga 1,000 hi LGU Borongan Libaan hadi, naihatag la dida hadton ginadumara nga payout was 2,000 pesos. May pa hit niya kadugangan pa unta nga 1,000 pesos. So, maihatag daw. Wait lang, basta siya ton iya ginpihuhatan. Ngan hiton sunod pa nga papresko naton it daman igsusuna-suna. Balitaw diri ba kami hin ngagalimtan. Adi nasiring didi Ate Jennifer. Yes. O, maupay gad it panahon, pero asya it baying natigda pumudes. Siring ni Ate Sok, bisan may payong, dara nga hubsak magdara. Kay magdara na ngani kita hin payong ha Tasawang, bagan 50-50 na it hiya nga hingangalimtan. Yay! Balitaw, pero ha pagkayana, ito, diri naman sugad hin kamasirak iton adlaw, so di na it naman sugad hin kamapaso, kareklamador, unay na magbebenek. So, ingat-ingat na la, magin preparado kita always. Para mutang kita, panatag ang ating kalooban. Hala, ngadi kita hiton pinaka-latest nga weather forecast. Sana igin-share na ini yana hadton PAGASA. Didi ha ira website kita kumulaw. Ba, waray pa, Kuya Alquin, kanan han kanina pa han aga, ano daw la, siguro, sige. Basta waray pa. Ngani daman ikadamo ig-restart an aton cellphone, bangin an diri la daman nakakasaga. Pero pagkadto daman naton, adton ira official, ano ini, FB page, waray pa liwat didto hira mag-share hadton ira pinaka-latest nga pa-info ha aton. Ha, na ito na, hini nga panahon. Kamutangan hiton aton panahon. An ira didi igin-share, adton pinaka-latest nga satellite image. Hini naman ni, hini nga ira ginaalinsusunod nga daot-daot nga adto pa hit kalalawdan outside PAR. Nga as of 2 PM today, Marso 11, yan siya nga ipinakikita ni Kuya Alquin, an pinaka-latest po it nga satellite, ano ini, graphics. In nahimumutang hiya, take note ha, di talaga in hiya natanol dadaman, di natuhay. Eto, han kanina han, di, as of 2 PM, kanina han alas 2 han kulop. An iya pag-ios, nasiring hi PAGASA eastward, slowly. Tipa-este hiya, tipa-este. So, kaatmit hit kadagatan. So, bagan, nabalik. Kay kon tipa-weste, tipasulod. Ngan ha aton, tipagawas hiya. Tapos, han kanina naman han alas 8, an iya hin pag-ios was, eto, kulawan naton, shit nga, kinahanglan diri gud maliligbukan iton aton mga meteorologist, it ira hin pag-aalinsusunod hiton mga raot-daot. Kanina han aga was southwestward, southeastward an iya movement. So, nakadi ha weste, nakadi ha weste, ha sur, tipaubos, ano, tapos ngadto naman liwat ha este, southwestward. Tipagawas daman hiya, yana naman, eastward na hiya. Pero antes daman hin, in nag-north, northeastward, tipaigbaw ngan tipaeste. So, tipagawas daman hiya. Ito yon, it ginpapakita yana niyo Kuya Alquin, an pinaka-latest it nga pa-info liwat han PAGASA, kasumpay naman hiton ira pagtantya, hini naman pag-forecast, hini kan TS Norrie. Didi hadton ira ginatatawag nga tropical cyclone, TC threat potential. Nasiring hi PAGASA, adi hadton ira forecast summary. Hadton week 1, yana nga March 11 to 17, sugad hiton Tuesday. Nasiring hira, ini hi Norrie in magpapabilin nga presente dida naman hiton eastern boundary hiton TCAD, Tropical Cyclone Advisory Domain, outside PAR. Tapos, base hiton mga model forecast, ginsasabi daw gud nga hi Norrie in magius northeastward. Upaya, Norrie, ha, nga mag-northeastward ka. Ngan, nasiring dinhi, will move generally northeastward and poses no threat. Diri daw gud hiya maghahatag ha aton hin kadelikadohan ngada hiton ano man nga diin man nga parte hiton aton nasod. Sana matunaw ka la dita kalalawdan. Hiya daw gud hini paggius, magius hiya northeastward. Iban asugad ngani atan hadi nga Murray Curve hiya. Week 2 naman, hit ikaduha nga semana. Pag sinabing week 2, dinhi nga ira TC threat potential, in Marso 18 ngada hiton 24. Ba, iton forecast daw in nagsisiring. Forecast suggest. Forecast ngani pagbanabana, pag-estimate. In may-ada naman low, ato, forecast suggests that there is a low probability. Oh, may-ada hibubo nga higayon, ada it posibilidad nga dida hiton TCLB. TCLB is tropical, ato, nga kasi nagagamit in hira hin mga terminolohiya. Dida hiton TCLB in may-ada ma-tropical cyclone, kuan in hiya. Okay, kadi naton in. Nakita hin nagkakuruan hin nga ira mga pa, ano ini, ira ini mga abbreviation. TCLB. Ay, na in hiya. Nakita hin ma-sureness. Oh, teka. Ay, na in, oh, TCLB. Or pa naman naton didi ihita po ini. Dili kasi in hira maggamit hin mga ito. Teka. Kuan naton. Ito. So, diha didi. Magkakamay-ada naman hin formation hin low pressure area, dida naman hiton PAGASA monitoring domain. Dida hit nga mga lulugar nga ginmo-monitor hit PAGASA. Pero ini nga tropical cyclone development in diri ini is unlikely during hit week 2. So, diri daw gud ini ha mahitatabo hiton week 2. Dida hiton Marso 18 ngada hit 24. So, beyond 24, ano naman it hitatabo? So, siya ni kinahanglan na permi kita, diri maliligbukan hit mga pa-update hit PAGASA. Therefore, ini nga TC threat potential over the PAR is unlikely na masunod nga duha ka semana. Sana ngada pa hiton ikatulo, ikaupat. Nag-wish naman la kita, o di lubos-lubosin na natin. Oy, adi, Teresita Lumuntad, maupay nga kulop, Ate Sok, likewise. Ay, may pa kita 16 minutos. Hala nga di kita daw hit. Bang na yana may pa-post hi, ano ini, PAGASA. Waray pa hira. Uy, talaga as in. Waray pa hira pag-i-issue an pinaka-latest nga daily weather forecast. Dapat kunta alas 4 hit kulop mahit niya. Sige, hintayon ta la. Unina hit kan bang nadida hiton kan Ate Daisy programa. Basta an kanina han morning, kasi, ano daw la, kasi di madami, ang panira ginprepreparar ita ira share ha aton nga impormasyon. Han kanina, nasiring man la hi PAGASA nga northeast monsoon, apektado hini an Luzon ngan Visayas, tapos an ton eastern section hit Mindanao, apektado naman hiya ton trough, adton sagyad hini naman nga tropical storm, hit TS Norrie, ngadto pa hit outside PAR. Ay, damit pagpinasulira kuno, Ate Sok, sa Durungan, ay kita hit kay bisan hin Ano ini, waray daot hasulod hiton Philippine Area of Responsibility hin nagmamadlos. Haros naigpalid iton aton mga pawod nga atop. Anay, Marso 11 kita. Uy, ngada kan Pabs, nagbe-birthday. Aton iya sisterhood, iya Ate Catherine. Laban pa birthdayhan, Pabs, Capacity. Iya, di Gandang Daisy is watching. Balitaw ngada adton aton mga my friend nga nagbe-birthday yana, diri la adton pinalangga nga sister ni Pabs. Happy, happy birthday. Yana nga adlaw, imo kaadlawan. An hingyap namon, ikaw magmalipayon. Tagan ka unta hin halawig nga kinabuhi, ngan hin maupay nga kabubuwason. Yana nga adlaw, imo kaadlawan. An hingyap namon, ikaw magmalipayon. Tagan ka unta hin halawig nga kinabuhi, ngan hin maupay nga kabubuwason. Bisan kon kabusan an kahimtang, amon la ginhahatag, gutiay nga butang. An akon kasingkasing, puno hin pagtuman, an tinuod nga gugma, waray katapusan. Oy, musta iyo ngay-an an aton mga kasugbo nga mga trike driver? Uli man magaling, maihahabol din. May gurgad naman ngay-an nangangalimti ni Mano Gobyerno. Bisan kon nalangan na, diri la pa daman bulan, kundi tuig. Diri la ngani usa ka anyos. Magpapadayon tomorrow an pagduhol via Land Bank of the Philippines, Borongan Branch. Adton han hadi pa nga pinanhunihan hin gukoy nga fuel subsidy ni Mano Gobyerno in the tune of, pira kaya yun? 1,100. Nabutan na la ngani, ano, hiton plano dadaman ni Mano Gobyerno magduhol hin another subsidy. Sana yana it nira ginaplaplanuhan nga igahatag, in diri na sugad hin kamaiha. Gindumaray na naglabay nga adlaw, pero waray hira katanan kadulhi, so may-ada pa another batch tomorrow. Pinapaul pa daman hira yana, diri la it mga trike driver, bisan iton aton didi gwaping. Sabagay, wara pa man hini minasus-an. Wara pa man niya gingagatas. Okay niya, kayable pa niya. Balitaw, tagpira na, Kuya Alquin? Basta as in, uy, sana mahuhuman na it nira didto kasamukan ha gitnang silangan, didto ha Gulpo. Diri kita hin paulon. Ita presyo hit petroleum products. Kay diri la it nainda iton aton mga motorista, syempre, may domino effect ngadi naman ha aton hit mga konsumidor, kay syempre it paggios hit mga goods, mga serbisyo nga aton matatagamtaman kunta, bubutongon, ginpapaagi ma-it hin transportasyon. Siyempre, kon mamahal iton fuel, nadugangan iton transportation cost. It nag-aabaga, siyempre nga di it ano ha aton, iton mga konsumidor. Gin-ilog ngan kakarawaton, usahay akos kay ulipon. Maupay nga pamahong-pahong, an pamilya may pagkaon. Yes, an maupay nga balita ngada han aton mga kasugbong nga mga parapangisda. An didto naman ha Guiuan, di ba, ginbalita ni Ate Daisy, kakulop, dida naman ha Sumat Estehanon, ngani nahi-post liwat ini han aton mga kasugbong han Coast Guard Eastern Samar, yon pagtaga-job facilitation, it nga van route salesman, oy, pakiangay it niyo nga kuan ini, imbitasyon, job facilitation, iton Peso, Borongan City, kadto la kamo ha third floor ha City Hall. Basta kinahanglan in may kamo professional nga driver's license. Para naton mga kasugbong nga mga parapangisda, in gin-left na hadton Coast Guard Substation ha Guiuan, adton ira sea travel advisory kakulop nga nagsususpenso han mga biyahe, an ngatanan nga sakayan pandagat nga nabiyahe hadton area of responsibility han Coast Guard Substation Guiuan, sugad han Guiuan, Mercedes ngan Salcedo. Dara daw gud ini han nira ginbasihan adton kanina han aga 4 AM nga pa-update han kamutangan han panahon han PAGASA kay diri naman sugad hin kamabangis iton mga balod hiton aton mga kadagatan. Sana tuloy-tuloy na hin paghira iton raot nga kondisyon it makuyaan nga balod dida hiton aton mga kalalawdan. Samtang kanina, ito, kulawan ta lang, ichad to la anay ano nga ginpakita niyo, Kuya Alquin. Labot la hita pananom, pangisda, kon feel naman niyo an pagtaga-trabaho, eto, may-ada job opportunity nga igin-o-offer adton usa naton dinhi ha syudad han Borongan nga establishmento. And eto, adton Bertahan Distribution Corporation, Borongan, in nagtuturi hira, nagkikinahanglan hin junior van route salesman. Adi adton mga requirement, panguna nga requirement, eto, kinahanglan, syempre, adton iyo application letter, and then adton iyo pag-fill up adton iyo resume or biodata, ngan kinahanglan liwat, may-ada kamo professional driver's license, and may-ada niyo certificate of employment, and willing kamo ma-assign dinhi naman ha Samar ngan Leyte nga mga lugar. Kon interesado kam, bisitaha la niyo iton aton mga kasugbong didto naman ha PESO, Public Employment Service Office. Ay, ngadi kita, no, basta la naton iton na good news coming from NCDA, ngadi naman ha adton usa ka computer set para hadton mga PWD han syudad han Borongan, para magamit nira, ano, hiton gindudumara nga online registration ngan iba pa man nga gagamitan, kay siya na ma-it siya na it panarabaho, ginagamitan na ma-it hit computer. Adton aton mga taga-PWD section, dida naman hiton ha City Social Welfare and Development Office. Yan, adton ginpag-witness naton han gindumara nga pag-monitor hadton agri and fishery commodities han City Agriculture Office, partikular kanina adton tinutukan iton presyo hit bugas han aton ig-sasarun-ad pagtutuonon in medyo hinitaas, ano, adton presyo han bugas, pero an maupay niyan kay diri sugad han naglabay nga monitoring nga kulang hin stock adton mga retailers. Han yana damo, ano, adton ira stock, ngan ira ngani ginsabi nga posible adton ira stock mag ano ini, mag-last ngada pa hin duha ka semana nga ira ginlalauman nga antes pa man hit nga duha ka semana in madul-ungan da man hira, mahatdan, madeliveran hadton ira ginapapalit nga rice tikang hadton ira mga supplier. Adi adton an presyo. In an pinakabarato nga bugas, ito adton nga sambulawan, ata nagmahal na hiya. Tag-30 man la at han last Wednesday nga price monitoring. Kanina naman, adton nga presyo, ada na 45 ngan 49. Tapos, may-ada liwat tag-50 pesos nga kilo han bugas, waray na an tag-42, 43, ngada hiton 60 pesos. Depende hiton klase, it sadto nga tag-48, kuan it hiya, kuan it sambulawan, asya it hiya an tanga na range, may tag-45, 48, and 49. An iba naman nga bugas, magkalain-lain naman la it ngaran hit sako, hit sinusudlan hit bugas. Basta na range siya from 50 pesos ngada hin 60 pesos. Depende hadton iya klase. An red rice naman, eto may kamahalan. Ada 65 pesos ngada ha 70 pesos an kilo. Samtang an pilit, an busag, ada it nga mga magkakaran-on, magbibiko, 73 ngada 75. An tapol naman, nagpapabilin la gihap hiya, mahal talaga hiya. 1,130 pesos an kilo. Didi naman kon sinako an iyo pagpalit, basta hikamo in magsudoy la kam. Kay diri pa parehas adton ira presyo. May nag-iigriba. Bisan parehas nga klase, may didto mas menos hin talali adton presyo. So, adi, kinahanglan kamo mag-ano, ito pa diri, so, kanda Kuya Bobby didi panmamalit, nagka-canvass. Adi, adton tag-usa ka sako nga may, an sinako nga pagpalit nga may-ada tag-50 kilos, an nasulod, na-range naman an presyo from 2,400 ngada han 2,800, mahin 2,720, 2,750, pwede naman ka makituros. Depende again hiton klase. Whereas it red rice, red tanner, may kamahalan siya. Kay an 60 kilos, an kada sako, an 60 kilos, an nasulod, na-range from 3,300 to 3,500. Ityada nga picture, yun, ityadto, asya it an video in town, ano, iton hira nga nagkakargada hit nga mga, nagdidiskarga hit nga mga bugas. Siyempre, in may-ada mahit ha ira, di it libre da man iton ira hit pagpinanbuhat. Mahit da man, upod na da mahit hiton ginagasto hit pagsul ha ira, upod na mahit hit nahipapatong ngada naman ano hiton bugas, iton transportasyon nga gagarastuhan. So, nagsiring didto an, asya, 3,300 ngada 3,500 ini nga red rice an paraliton ini nira Kuya Kurt, nira Ate Dalia, iton aton my friend ha City Hall. Tapos, nagsiring ini nga siyam nga rice retailers, ngada kanda Ma'am Malu, didi hadton, an nanguna hadton monitoring team, City Senior Agriculture, si Ate Malu Cabo, Jukino Cabo, nga maabot daw gud nga mabastante adton ira stock ngada hin duha ka semana nga pagbaligya. So, ira ginlalauman, antes pa man, so next week nga may na gihap umabot, mga, umabot na adton ira ginpapalit nga bugas. Tikang in hira an, kasagaran tikang ha syudad han Tacloban, pero diri naman it nga tikang ha Tacloban nga puro it tikang Tacloban, may-ada tikang ha Leyte nga bugas, siya tiya an medyo baro-barato, tag-53 an kilo, hin im paliton, tikang ha Leyte nga bugas, tapos tikang hiya, an iba naman tikang Manila, siya it nga tikang da man ha gawas, sugad hiton ha Langiao, nga sagmi pumalit iton aton nasod didto naman ha Vietnam. Oh, so, amo ini hiya medyo hinitaas hin talali. Kay han last week nga monitoring asya tag 200, kuan na di kay kulang at iya, tag 200, 2,700 ngada hin 2,800 an sako. Maupay na makakapalit ka na hin 2,400 nga presyo han usa ka sako nga may-ada sulod nga 50 kg nga rice. Uy, alas 5 na. Maghinay-hinay na kita hin pagsalibadyo. Damo na la nga tantyo. So, adton pagtaga weather, didi na hit kanyo Ate Daisy, kay hala, sana may-ada na didi pa-update. Ba, waray pa didi ta ira website. Pero uroy na, may-ada na hit. So, dida la kam, may kam babaya hit istasyon, DYS Radyo Pilipinas, Borongan. Pakiantabay iton masunod nga taramdan, Ballroom ng Bayan and More, an inaantayan ni Ate Jennifer. Pero magbabalita ani kita news update. Nga ngaran ko hiton amon SM kan Tita Ruth, kan Ate Ruth Rivera Abunda, nga nagmamayuyo haan, kan Chef Tikyuds, kan Kuya Buboy, ngan sugad man an aton super techie nga kapartner dida ha Master Control, hi Kuya Al Queen, Ate Sukpo. Pero magbabalita anay kita ha news update antes pa kam magsarayaw hit pinakahiluag nga dance floor ha universe. Mula sa pinakamalawak na buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. An aton igpapahat yana nga balita han yana nga adlaw han Miyerkules, Marso 11, may kalabutan ini hadton regular nga gindudumara nga price monitoring hiton agri-fishery commodities hadton City Agriculture Office nga itinutok ngada naman hadton presyo han bugas. Adton City Agriculture Office han LGU Borongan nagdumara hin price monitoring han agriculture commodities sa syudad han Borongan, partikular na adton retail price han bugas sa syudad. Ini nga price monitoring ginsiha an presyo han bugas sa siyam nga rice retailers sa Borongan Supermarket, ha P. Limbawan Street ug ha Puregold Supermarket ha Barangay 5 ha syudad. Ngan adi adton pamirisyuhan han bugas sa syudad han nasabi nga monitoring. An pinakabarato in sambulawan nga bugas nga mapapalit ha 45 ngada 49 pesos, nga anay tag 30 pesos an kada kilo an presyo hini han naglabay nga Miyerkules, Marso 4, nga price monitoring. Ug may-ada liwat tag 50 pesos ngada ha 60 pesos an presyo han kada kilo, depende hit klase hit bugas. Samtang an red rice in mapapalit ha 65 ngada 70 pesos an kada kilo, ngan an glutinous rice o pilit nga busag an presyo in 73 pesos ngada ha 75 pesos an kada kilo, ngan an tapel nga pilit in mapapalit ha 130 pesos an kilo. Samtang an presyo han kada sako han tag 50 kilos nga bugas in aada ha 2,400 ngada ha 2,800 an presyo. Depende liwat hit klase hit bugas, kundi tag 3,300 pesos ngada ha 3,500 pesos an presyo han sako han 60 ka kilos han red rice. An nasabi nga siyam nga rice retailers in may-ada naka-stock nga maabot hin 2,133 ka sako hin bugas nga ginlalauman mabastante ngada hin duha ka semana nga pagbalidya. Ini nga regular nga retail price monitoring han pira nga agri-fishery commodities sa syudad in pinangunahan ni Senior Agriculturist Maria Luz Cabo, kaupod an mga kawani han CAO ha superbisyon ni City Agriculturist ni Sir Macario Gabornes. Para sa Bagong Pilipinas, Sok Aberia, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Ito ang Presidential